Makajih nyoe thon 2024, lôn peugah bak mandum-mandum bak droeneuh masyarakat Aceh. Neupiléh waki nyang na jak sikula. Neupiléh waki nyang panyang sikula. Neupiléh waki nyang na integritas. Pakriban nyang na integritas? Aceh kaya raya. Pakon rakyat han bahagia? Salam sejahtera keupada rakan-rakan lôn mandum nyang na di Aceh dan rakan-rakan nyang na di luwa Aceh, nyang sampoe uroe nyoe droeneuh mantong seutia, mantong neupeuduli keu Aceh, mantong neupike pakriban supaya Aceh nyoe beugét, Aceh nyoe beujroh, Aceh nyoe beumakmu, rakyat beuseunang. Jadi rakyat bék lé iri até watée kalon peujabat iék moto mewah. Rakyat bék lé iklik imo watée kalon peujabat iduek lam rumoh mewah, memiliki harta yang melimpah ruah. Sedangkan rakyat iéh dalam rumoh yang sebenarnya peureulée direhab. Dan nyoe teujadi di Aceh. Sesuatu yang sangat menyedihkan. Jadi lôn peugah uroe nyoe, Aceh kaya raya. Pakon rakyat hana makmu? Hai fakta nyang peugah kaya raya, kon lôn. Fakta peugah kaya raya. Dari 2018 sampai 2082, nyan dana otonomi khusus nyang jibi lé pemerintah pusat, dialokasikan dana lé pemerintah pusat untuk Aceh, supaya Aceh gét, supaya Aceh makmu, supaya Aceh jaya, supaya rakyat sejahtera. 95,9 triliun. Uang yang cukup banyak. Óh lheueh nyan pasca tsunami, Aceh meurumpok dana hibah dari luwa nanggroe sebanyak 70 triliun leubeh. Belum lagi hibah dari provinsi laén. Belum lagi ditambah dengan APBN. Belum lagi ditambah dengan APBD. Belum lagi ditambah dengan APBK. Belum lagi kutipan pajak di mana-mana. Jadi nyoe adalah sesuatu yang sangat menyedihkan. Masyarakat uroe nyoe neukalon mantong tinggai nyang rumoh rehab. Nyan pih hana habéh meurehab. Dan malah na masyarakat mantong di Aceh nyang udeb bak rumoh memang hana layak. Ie mon nyang geujieb hana layak minum. Tapi nyoe kondisi nyang harôh geuteurimong, karena tidak berdaya. Nyoe kheueh nyang harôh tapikirkan bersama. Pat salah buet nyoe? Nyoe harôh dipike lé droeneuh ureuëng-ureuëng carông. Ureuëng-ureuëng carông di Aceh, nyoe harôh dipike pat teuh salah buet nyoe. Masyarakat pih bék neuiem droeneuh, sabab gét nanggroe bahagia droeneuh. Meunyoe hana gét nanggroe, bahagia droeneuh. Péng kaya hana troh bak droeneuh, nyan salah droe teuh. Makajih nyoe thon 2024, lôn peugah bak mandum-mandum bak droeneuh masyarakat Aceh. Neupiléh waki nyang na jak sikula. Neupiléh waki nyang panyang sikula. Neupiléh waki nyang na integritas. Pakriban nyang na integritas? Nyang sisuai haba ngon buet. Bék peugah beutôi, peubuet salah. Bék ipeugah lagée nyoe, ipeubuet lagée jéh. Bah ipeugah lagée mai, bah ipeubuet lagée dui. Bék meunan, jeuet ureuëng nyang punya integritas itu sesuai dengan kata dan perbuatan. Jadi, meunyoe geupeugah di Allah, bék meuatak muru. Atak muru nyan ureuëng peugah keu gob, tapi keudroe hana peubuet. Sabab apabila pih neucok péng korupsi untuk neupiléh waki nyan, lheueh neupiléh hana sapeue pih, meunyoe ibi péng 100 ribée lagée droeneuh. Meunyoe na troh ilong rumoh droe, 500 nyang akan datang. Nyang trok kon awak sot. Awak sot hana ijak bak lokasi sot, ijak bak lokasi laén, ka tateupeue jih sulet. Nyan neukalon teuh cara that awaknyan. Nyoe meuteuk, thon nyoe na suara inoe. Thôn keue han lé mita suara daerah nyan. Nyang mita suara daerah laén, sabab jiteupeue suara daerah nyan han lé geupiléh jih. Tanyoe meunoe. Peuleueh lôn peugah bak droeneuh, bék lakukan sesuatu nyang haram. Sabab ban neucok péng, neupajoh. Jeuet keu darah neuh, jeuet keu asoe neuh. Atawa hana jok péng, jok u jakrong. Sabab meunyoe teungku sebagai pemain politik, nyan peuleuheun neuh, ban geujak teungku untuk geumé sajadah. Geujak teungku geumé peci. Geujak teungku geumé seuleukom. Geujak teungku geumé jakrong. Neupike droeneuh ka nyoe nyan, neupike droeneuh nyan kon sogok, nyan sogok cit. Meunyoe nyang geukheun kon sogok, tatkala gobnyan hana geucalon anggota legislatif, hana geucalon droe keu DPR, hana geucalon droe keu bupati, keu wali kota. Geujak bak droeneuh, geumé hadiah peue nyang geumé, nyan cok ju hana peue. Tapi meunyoe ka geujok beudang kapue keu droeneuh deungon tujuan untuk mempengaruhi droeneuh dalam neucok saboh keuputusan, nyan ka itamong dalam bab sogok. Nyan peuleuheun neuh. Nyan beuhati-hati neuh. Beuhati-hati sigoe teuk, bék sagai-sagai neupiléh peumimpin ureuëng inong. Sabab geupeugah lé Nabi, geutanyoe peucaya that keu Nabi, patéh that keu Nabi. Geupeugah lé Nabi, apabila neupiléh han bahagia saboh teumpat, han bahagia saboh nanggroe, manakala dipimpin lé ureuëng inong. Jadi neupiléh ureuëng agam. Kiban neupiléh ureuëng agam? Ureuëng agam nyang carông lagée lôn peugah meunoe. Sikula beumanyang. Meunyoe hana sikula, hana peue taduek uroe nyoe bak DPR. Paleng kureueng uroe nyoe beuna sikula S1. Meunyoe hana peue taduek keunan, nyang gado-gado punggong lagée tutoe keunan. Igob ibahas teuntang ekonomi. Sabab meunyoe ka tingkat sarjana, ureuëng ka na spesifik, ka spesial, ka na jurusan tertentu. Ada akuntansi, ada ahli hukum. Walaupun bukan ahli, tapi paham tentang hukum kalau dia seorang sarjana hukum. Kalau dia seorang sarjana pertanian, paham tentang pertanian. Dan meunyoe sekedar tamat SMA, peue nyang muphom teuma? Meunyoe keunong lom SMA paket C, ka paloe teuh. Jadi nyoe harôh sama-sama neupike. Jadi supaya pakon? Gét Aceh uroe nyoe, gét bak droeneuh masyarakat. Meunyoe geutanyoe pakat peugét, gét. Takeumbali lom, pakon Aceh kaya, rakyat hana bahagia? Karena tata kelola keuangan uroe nyoe nyang perlu dibenahi. Makajih meunyoe anggota DPR ka carông, ka na integritas, ka ituri haleue hareuem, nyan jeuet tabenahi enteuk. Jeuet tabenahi, asai anggota DPR nyan ngon pemerintah bék meukat leumo bak DPR. Bék tulak tarék teuntang APBD, APBK. Bék meutuka-tuka proyek. Makajih meunyoe neupiléh ureuëng gét, hana akan teujadi nyang lagée nyan. Jadi, maka neupiléh nyang na integritas, nyang peugah haba sisuai ngon buet. Jadi, thon 2024 nyoe seubeunajih tahun nyang paleng gét bagi geutanyoe untuk meurubah naseb supaya geutanyoe gét untuk masa nyang akan datang. Jadi, pakiban cara neutôb ceulah suap. Manajemen pemerintahan harus gét. Jadi, mudah-mudahan untuk yang akan datang, rakyat pih harus lahé rakyat nyang gét. Jadi, untuk melahirkan rakyat yang bagus, rakyat yang makmur, nyoe geutanyoe harus seumike dari uroe nyoe. Bék neupike lé péng nyan 100 ribée. Ata hana aju neukira, dak na pih ata hareuem keupeue nyoe. Jadi, nyoe keuh nyang lôn peugah sikrek haba. Seumoga ada manfaat. Sayang that, péng cukup jai, geutanyoe han bahagia. Ka keuh hana mantong, leubeh kureueng, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.